biɛhigu soochi. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Dunia ŋɔ to ʒɛmani paai ti dunia ŋɔ ni, oi, ka so m-bi lan paari ya ti Duuma. Dunia ŋɔ to ʒɛmani paai ti dunia ŋɔ ni, oi, ka so m-bi lan paari ya ti Duuma. Ban kan dirila bɛ fabindi yaara dunia ŋɔ ni, di zuɣu yaa n-ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ban kan dirila bɛ fabindi yaara dunia ŋɔ ni, di zuɣu yaa n-ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. A dabisa puuni kuli bi naari dunia ŋɔ ni, di zuɣu yaa n-ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. A dabisa puuni kuli bi naari dunia ŋɔ ni, di zuɣu yaa n-ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. So nini bi lan tiɣiri o ni gbubi shɛli dunia ŋɔ ni, m mabihi di ni n-chɛ ka Naawuni paɣibu kani ya. So nini bi lan tiɣiri o ni gbubi shɛli dunia ŋɔ ni, m mabihi di ni n-chɛ ka Naawuni paɣibu kani ya. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma ya tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma ya tim ti biɛhigu soochi. Dunia ŋɔ to ʒɛmani paai ti dunia ŋɔ ni, ka so m-bi lan paari ya ti Duuma. Ti dunia ŋɔ to ʒɛmani paai ti dunia ŋɔ ni, ka so m-bi lan paari ya ti Duuma. Annabi Muhammadu zom ti nambɔɣu dunia ŋɔ ni, n-zaŋ ti kpiɔŋlana ka o niŋ ti biɛhigu soochi. Annabi Muhammadu zom ti nambɔɣu dunia ŋɔ ni, n-zaŋ ti kpiɔŋlana ka o niŋ ti biɛhigu soochi. So nini bi lan toori o ni gbubi shɛli dunia ŋɔ ni, m mabihi di ni n-chɛ ka Naawuni paɣibu kani ya. So nini bi lan toori o ni gbubi shɛli dunia ŋɔ ni, m mabihi di ni n-chɛ ka Naawuni paɣibu kani ya. Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma ya tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma ya tim ti biɛhigu soochi. A dabisa puuni kuli bi naari dunia ŋɔ ni, di zooya nti Duuma tim ti biɛhigu soochi. A dabisa puuni kuli bi naari dunia ŋɔ ni, di zooya nti Duuma tim ti biɛhigu soochi. A dabisa puuni nambɔɣu yaɣiya dunia ŋɔ ni, di zuɣuya nti Duuma tim ti biɛhigu soochi. A dabisa puuni nandama yaɣiya dunia ŋɔ ni, di zuɣuya nti Duuma tim ti biɛhigu soochi. So nini bi lan tiɣiri o ni gbubi shɛli dunia ŋɔ ni, m mabihi di ni n-chɛ ka Naawuni paɣibu kani ya. So nini bi lan tiɣiri o ni gbubi shɛli dunia ŋɔ ni, m mabihi di ni n-chɛ ka Naawuni paɣibu kani ya. Di zuɣu n Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma ya tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma tim ti biɛhigu soochi. Ti Duuma ya tim ti biɛhigu soochi. Ti Ka wula Alhaji Sharif gba nyɛ? Naa n sabi nyɛ o Alhaji. A sabi kpe daa? Ɛɛh m bi n sabi nyɛ o. Zuŋɔ o ni tahili na. Ɛɛn zuŋɔ n tahili na. Mini miliɔŋ dibayi m-be o sani maa. To mi daa yooi di zaa. To ka daa lee pii nɛma ni pii nɛma ka ti yo nɛma maa n-tɛha ti miliɔŋ dibayi samli n-yɛn dol o m-bɔra. To ka o daa yɛn niŋ doliɣiri maa na zuŋɔ maa. To di zuɣu di yi niŋ ka o zaŋ li na n-kpaŋ maŋ ka a zaŋ li da nɛma maa n-niŋ shitɔɣ shɛli din ʒe palli noli maa. To. Ka n naan call o m-bee? O n tahili na, o n tahiligu maa Alhaji Salifu ŋuna nini tiɣi o pam. O nyɛla ninvuɣ maŋli pam. Ya ni niriba ŋɔ yɛn niŋla sinii kura. Din ka bɛ mi yɛn pili. Eh, bismillah. Alhaji Naawuni deei suhu. Na. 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 Biha. Gombe. Na bɛ wula. Na. Alaafee bɛ o. N alaafee. To ka ni ku yɛli Naawuni deei suhu maa Naawuni deei suhu. Eh, Aisha m-bɔŋɔ. To yɛlimaŋli binshɛɣu din mi daa che ka yi bo Aisha kɔŋ maa. To di shɛli din daa mali o maa. Eh, n daa kpɛmina nti nya o nyari shɛli ka di bi niŋ ma nyaɣisim ka n daa zaŋ o ka n daa zooi tahi o ma yili. To o ma yili maa ka bɛ daa kpaŋ bɛ maŋ zaŋ o chaŋ tibbu yɔɣu din daa nyɛ fitina shɛŋa yi ni daa niŋ maa ka n kɔŋ ni n yɛli ya o ni be shɛli polo maa. Di daa pala m bɔrila o zaɣ biɛɣu. Ti daa chaŋmi ka kpɛm maa ti yɛli ti ni o bi bɔri ni so baŋ Aisha ni be luɣ shɛli polo, faashee ka o ti tib ma kpaŋ ka a nimbili naan pali Aisha. To binshɛɣu din chɛ ka Aisha daa na bo n-kɔŋ m-bala maa, Aisha daa bi barigi, dama daa pala bɛ kuhimi bee doro maa n-daa nyaŋ o zuŋɔ Aisha n-ʒiya ŋɔ nti a gba ni ku nya o, a ni baŋ ni kaman taɣibu di kana Aisha ni. Di zuɣu binshɛɣu din beni m-bala. To, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ti paɣiri Naawuni pam ni ba lem ma ni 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 nya Aisha nyari shɛli ŋɔ maa, o ni ʒiya shɛm ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, man ka samdi shɛli din yɛn yo a, m-pahila n na ti tam na n-nyɛ ŋun yɛn yo a samdi. Ka chɛ yɛlimaŋli, n tɛha ti ni daa bo Aisha kɔŋ, n suhu daa yiɣisiya pam. Yɛlimaŋli kam m mi chɛ ka bɛ niŋ a, di zuɣu ni bɔri shɛli zom Naawuni chɛli n-ti a li paŋ ma. Chɛli n-ti a li paŋ ma. Alhaji n wumya. N daa bi mi ni lala n-nyɛ li, to amaa ka chɛ ni nya Aisha shɛm maa, n suhu paligiya pam. Dimbɔŋɔ n-yɛn wuhi kadama a yɛtɔɣa maa puuni daɣiri ka di ni. Domini n ku ni n nini ayi n-nya to a ni ku kpɛna ka Salima yiɣisi n-yi yili shɛli ŋɔ maa, di wuhiya ni kadama yɛtɔɣa be di ni. To dimbɔŋɔ maa n-yɛn wuhi binshɛɣu din nyɛ o, dama maa o gba naan niŋ suhupiɛlli ka o leei tahili. To a gba ni di nyɛ shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Aisha, ka a niŋgbuna maa di be wula? Di pa so bɛ o. Alhamdulillah. Di pari Naawuni. Zɔri, Naawuni ni deei suhigu pam. A wumya bɛ o. Naawuni ni sɔŋ ya. Naawuni ni sɔŋ ya. Oi! To di zuɣu n gba nina ayi n-dii nya. Domini yɛn ku kpɛna ka Salima yiɣisi yiɣisiri shɛli ŋɔ maa, di wuhiya ni kadama a yɛtɔɣa maa puuni daɣiri ka di ni. o la. Nafisa yaa, Nafisa kpalimi luri tuli n-kpe, di kuli niŋ dɔla ŋɔ. Ihi, ee, ka du yɛltɔɣa kuli chɛ ka nindɔhi so. A mi a shɛli zaŋ ti mi n-kpa bɔɣa bee o zaŋ ti mi kpa tiŋgbana. Ʒi, ʒi kani. N kanna, n kanna, n kanna. Ai, eh, Nafisa o ni daa nyɛ bia, dɔɣiri a darigu. Yaha ni ma din lee niŋ ma lahiʒibisi maa. Ka di ti niŋ nyɛla dini m-bala yɔɣu. N ŋɔ yaa bihi piriba, kpɛm yɛtɔɣa maa puni, man kuli ku lan nyɛla gbuni ʒini, yuŋ yi ku lan paai, nimbila ŋɔ ku pɔhimmi. Wai! Kai! M bi nyɛli n yaannim tooni. Wai! Din kani, Naawuni zuɣu nini ni neeni n na ʒi n-nya lala doro ŋɔ man, man, man daŋ ni. Wai! Bɛ di kpam ku nɛm saa. M bi di a n yo, a n yo ku di ma. Naawuni zuɣu zuɣusaa be voli ni ka ti lahi be. Naawuni zuɣu ni chaŋ voli na ti tiri na. Din kani ka di na mi n-yina ka kuli bi chaŋ ti kpe so daŋ ni ka ti bela maa m-bala. Naawuni zuɣu m bi a shɛba bɛ. Asia! Asia! Ai! Asia, di pun niŋ dam bee poli la. Nyama. Ŋun yɛn fami bahi ka so ka yona. Asia! Asia yiɣisima. Asia! Ŋun ŋuna ti yuma Asia di pun niŋ dam bee zuŋɔ ka di tila. Asia! Asia! Ti lee pun niŋ dam bee zuŋɔ ka di tila. Asia! Wai! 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 Salima Salima Ui Ba mo ko ta na Hadija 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 Jɔn da na Wula Bɔmbala bɔ niŋ ma This is Wai Salima Wula Wula Aisha na wula Salima wula Hadija wula Kasha wula Alhaji chɛli n taali chɛli n taali wula chɛli n taali Isma Alhaji i malila shintani ni taba Ai shɛli kani Salima Isma yɛtɔɣa shɛli kani a zuɣu Salima wula Alhaji chɛli n taali binshɛɣu kam din kɔɣiri ka bihi dundɔŋ maa ni maa n tuma m-bala ma ka duu doro maa zaaha n sani ka di yi Alhaji chɛli n taali binshɛɣu kam din kɔɣiri ka bihi dundɔŋ maa zaa n tuma m-bala ma ka duu doro maa zaa mani Nyini kaman wula n-nyɛ mani mani n zaŋ a chaŋ ti n ti afa ni baɣisi ka bɛ tum tuma ka n yi ku yɛli binshɛɣu ka a niŋdi maa mani n sani ka di yina mani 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 ayo Alhaji mani n tuma n bala Alhaji mani ni shɛba mani bɛ pira Alhaji Gula. Manje. Salma gula. Manje sarga. Salma gula. Wai. Ni bara. Salma. Salma. Bawo. Salma. Bawo. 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 Aisha! Ai, manje. Salma, Salma. A daŋ ma m-be lala yɛltɔɣa ŋɔ ni. Zuŋɔ zaŋ pɔri nim bɔla na ti yɛla ka ti lee bo niriba ka bɛ zaŋ o kulisi o baya. Ka a ti daŋ mali yɛlimaŋli di niŋ ma nyaɣisim pam. Ku lan che ka biɛɣuni gba n ni bo niriba so ka bɛ kulisi o baya ŋɔ maa ka ti zaha niŋ firi bee m-paai kuula ka a niŋ. Naa niŋ nyaɣisim. Dama di niŋ ma nyaɣisim pam yɛltɔɣa. Sista kuli bi diɛmdi o kpɛrimi. A yi kpɛra mi kuli o baya. Bari yɛlimaŋli m-bala. Yili ŋɔ nim gaafara. Maraba. To, ʒima. Igihira. Salatu ala nabi karim. Sallallahu alaihi wasallam. N nyɛ ka mini alahaʒi kana maa ka yɛla ayi ni ata zuɣu n tahi ti na. To yɛlimaŋli a yi kana ti yuli biɛhigu puuni zinli mini nyina n be noli puuni ŋɔ n zabira bɛ di ti yɛli ni n nyɛ viya kamani daadama. To yɛlimaŋli mi nyɛ ŋun be maligu puuni a bi lahi bɔhiri ni bo n tuɣili ka ni kana ti di kana ni ti ti kpani i tooni ka i di pahi suɣulo ka pahi ti piribi maa suɣulo yɛra ti paɣa maa ʒiya ka i puhi suɣulo pam ni wumdi nyɛ yɛla suɣulo mi viɛli pam n ti ŋun malli ka o di pahi suɣulo ka labina ka bi ti lahi bɛ ka bin daa bɛ shɛm maa di maa kana ti yuli di daŋ chɛni niŋ yili ni di mali suhu bɔhigu ni nam buɣu di wula nyɛla alahachi to di zuɣu ka ti ni kana maa ni ni paai shɛm ŋɔ maa di niŋ ti nyaɣisim pam ni ti ni paai shɛm di ŋmanila yili pun mila ti yɛla. Dagbaŋ kpamli ni yɛltɔɣa ŋmanila soofu di yirigirila taba. Yi kpɛbu maa na di viɛli pam ka niŋ ma nyaɣisim domi ni tooi ni yi ti ni ʒi ʒi shɛli maa yi yiŋ gba kanni na ʒi ka ti di ʒiya ŋɔ maa. A nya don zuɣu yi kanni ŋɔ maa Naawuni niŋ alibarika niŋ di ni. Ami, ami, ami. N ti zo paɣa maa mi Dagbaŋ kpamli ni vi ni kom ni naa mɔɣili ni. Vi malila Naawuni. Zo paɣa ŋun bi zaɣisiri alahaji sandaani maa ka ti tim je. Ti ŋuni yaa yɛlimaŋli ni ni di paai shɛm maa ŋahingu kɔŋɔ n yɛrila di Aisha ka o mini o ma Aʒia ka bɛ yi paara ni bɛ sooi. To, di viɛli ŋun zaa, amaa di lee be alahichi mini n ti zo paɣa so. A'a bahi, Naawuni mali li. Kɔna. Aʒia, paɣa suɣulo ni nintam kumsi shɛli la n-teeri tuma maa. Yɛlimaŋli, daadam kam mi ni biɛrim m-mala ka a kumdi ŋɔ maa, amaa di zaa yoli, paɣa suɣulo, a bi nya a ni kuhiri ka bia maa gba kumda. N kpɛrila n daadam maa n suɣulo suhu maa jaani tiŋa ni o chɛli n taali. Yɛlimaŋli n daa bi mi mi ka chɛ ka azaaba shɛŋa bɛ ni niŋ maa di paai o maa, to di zuɣu di zaa o zom Naawuni chɛli n taali paŋ. Maa n-kuli yɛli ŋɔ, ŋun gba wumya, a jaana. N kpɛrila dim suɣulo chɛli n taali paŋ ma, a wumya bɛ o. Nyɛvililan kam, nyɛvililan kam, Suɣulo. Nyɛvililan kam, dim suɣulo. Di zuɣu a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ maa, n kpɛrila n daadam ni yɛlimo ni niŋ yɛda N zaŋ Aisha n zaŋ ti o ni o niŋ sunna a gba o niŋ amiliya. Din ŋuna man gba ku sani kpɛŋɔ diri shɛhira ti ti di zuɣu a jaana. Nim suɣulo, ninkurigu tumdi bia taali ka bia tumdi ninkurigu taali. Nim suɣulo ka yili yaani ti di zuɣu eh Aisha nim suɣulo a gba chɛla a kumsi maa. N ʒiya n tum taali. Aisha o kuli o gba wumiya amaa a jaana zuŋɔ n yi kpɛrila alahiʒi ni yɛlimaŋli zuŋɔ dabisili ŋɔ o chɛ o zaŋ Aisha n zaŋ taai o niŋ zuŋɔ duu ŋɔ ni hali ni laayira domin o niŋ yɛda ka daa naan daa yɛl o yɛtɔɣa pam zuŋɔ ka o nya ka shiri baŋ kaman yɛlimaŋli ka a daa yɛl o maa ka o chɛ ka bɛ niŋ a halaka shɛli. Yɛlimaŋli alahiʒi ti wum a paɣabili maa o daalaafee ni zaŋ o kpɛhigu ka a labina ti bɔri n zo ma ni o labina. N zo man gba paɣiya pam o labbu maa ni. Di zuɣu n naɣi suhirami n yi kpɛrila ŋɔ maa ni yi pahi n suɣulo yi zuŋɔ dabba di zuɣu ka ti yɛri ya ni yi pahi n suɣulo ni paɣaba maa. A ni wan chɛ ka n zo maa ti di wahala shɛli hali ka dɔri shɛli ti gbaagi o maa ma ka o doro n di bala. Pumpɔŋɔ a nya ma ka duu ni be diri puu doo yi shɛm a gba nyɛ li zuŋɔ dabisili ŋɔ. Di zuɣu ka ti yɛri maa sokam kpalim pa o la yuli booni ma ka duu ma ka duu. Ma yi ka chɛ bia doli di mali fitina zaŋ ti bia maa di zuɣu n suhurila yi dabba ni yi paɣaba ni yi niŋ n suɣulo n kpe dobiya n gbubi yi bihi dama a bi chaŋ ka tooi fitina shɛli ku tooi paagi o maa di zuɣu paɣaba ni dabba zaa ka n suhuri. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa, yɛlimaŋli o yi kuna pumpɔŋɔ gbubbu kaŋkaŋ, gbubbu kaŋkaŋ ka ti yɛn gbuba, ti ku lahi diɛm li. Dini n-chɛ ka Dagbaŋ kpambiya ni zamba la bari ka di gbaagi o duli. A paɣa ŋun bala maa o zamba maa dini n-labina o zuɣu ni zuɣu maa. To amaa Naawuni ʒili maa ʒiya ŋɔ.